Kang arlo BJP amohila kachekrong atum camping kevang pusi pu alangtum camping kevang si pute adon tin anut tin aphan si latum kue pum beton pak keron kang. Lasi lason ajat aphrang pen camping do ma? Di aphrang pen. Ave, ave. Ave, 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 ave. Si Amarsing Tisso abiya bantong nangkaparjulo ma? Mate election campaign atum kevang. Lalo kalang. Election campaign jongsi vang pulo tangte alangtum rat pangrum si meeting do nangji. Non ke adon adon si latum damsi kue pen bithi lahenlo, kue bithi ta de. Lahenlo. Kue bithi ta lahenlo. Langprong. Lasi netum karjulong, laso kue bithi along kopine latum keklem do pusi pu. Lasi la kue chodet atum ke bang cho-et-etlo thek atum ke. Lasi latum kopine keklem do pu laso angbong, laso kue abikron along. Laso la kechotang atum, pine laso kue kecholong pen, pine akeso phorok pulo tangte alangtum la tumi la mohila, BJP mohila atum, laso kue abikron nangkeron, nangparju, labangso amonit atum. Komane jongsi laso accident dokok, mane akeso cholonglok pata alangtum atai cheneng. So dak lapu netum ingsai lagi. Kalang lo, kalang. Ahok lo, ahok lo. Alangtum aphan vangri pupe. Vang kame alangtum rat pangrum non meeting mesen mesen alam than kang non, non ke kue pak bikron ipum keron kopi aron lo. Biya aphan nong kevang ma latum. Biya aphan tong latum nangparju ma? Mate election campaign tong kevang. Lasi laso kue along latum netum arjulong latum. Pine keklem do pusi pu lasi kue keron latum kapathe si kue pusi latum pine keklem tap do. Lasi laso kue kecholong pen mane keso abang dokok pulo alangtum adai chen-vek nangji latum kevang atum la BJP amohila kachekrong atum latum adai chen-vek nangji.